usiana ini? Hah? Jam persembahan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sikataken bujur man Dibata i bas kesempaten si enggo iberekenNa man banta lako pulung i bas rumahNa bas wari erpagi-pagi, wari Minggu enda. Ope denga sibenaken kebaktinta bas wari enda, mari sipesikap ukurta, radu ras kita muji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 278, ayat 1, ipandu song leader ras organista. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkahken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna kebaktin wari si sendah, pengkhotbahta ibabai pendetanta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, ras peliturgi Pertua Ngatasi Tarigan. Bage pe i bas tanggal 7 Maret 2021, pengkhotbah ibabai pendetanta Pendeta Andreas P.S. Meliala. Peliturgi Diaken Immanuel Sembiring. Bage pe kerna persembahen-persembahen, gelar ras buena, bage pe peruntukenna enggo sue ras si tertulis i bas momonta. Sikataken bujur man Tuhan, arah senina turangta si enggo mereken persembahen man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Bage pe kerna perpulungen jabu-jabu, PA Moria, PA Mamre, PA Saitun, enggo sue ras si tertulis. Kerna bidang koinonia, sermon guru KKR ilakoken bas wari enda, 28 Februari 21, ibabai Diaken Mulyadi Tarigan, menaken jam 10.30 kareben. Kerna kategorial Permata, peduaken Permata, kerna enggo ilakoken musyawarah anggota wari Minggu 21 Februari 2021, janah pengurus si terpilih engkapken Johannes Christopher Bangun sebagai ketua, Desi Putri Natalena Beru Tarigan sekretaris, ras Sepina Laurencia Beru Ginting sebagai bendahara. Kerna PWG si enggo tertulis i jenda piga-piga turang anakta, anak turang seninanta si enggo terdaftar i bas peridin anak kitik, emkaken teremna sekitar 13 kalak. Janah man banta orang tua si ateta denga ndaftarken anakna guna peridin anak kitik enda banci silaporken tah pe si seh man pertua diaken sektorta masing-masing. Rencana persikapen peridin anak emkapken ilakoken i bas wari Jumat, wari Sabtu, jam 2 kareben i bas tanggal 27 Maret 2021. Ibabai pertuanta, Pertua Ruslan Subati. Bage pe si enggo daftar guna ikut katekisasi ntah pengawan i bas tahun enda, enggo lit teremna 11 kalak. Gelar ras pe, gelar ntah pe nomor WA-na enggo terdaftar jenda, mari sidaftarken adi lit denga kin anak-anakta si ikut atena erlajar ngawan ntah pe katekisasi i bas tahun enda. Bidang diakonia. Paksana irawat i rumah ntah pe isolasi mandiri keluarga kekelengenta, Bapa Alona Pandia, bage pe Nande Alona Pandia, radu ras Alona Beru Pandia, sektor Bojong Menteng 2. Mari radu ras kita notokenca, maka ipasu-pasu kerina proses perobaten keluarganta enda segelah lampas sehat. Bage pe paksana irawat anak kekelengenta, Christian Perangin-angin, Permata Narogong i Rumah Sakit Mitra Keluarga Timur, janah mari si radu ras kita notokenca, maka kerina proses perobaten anakta enda ipasu-pasu Dibata gelah lampas ia madan. Bage pe piga-piga wari si lewat, turang seninanta ntah pe orang tua kekelengenta, Bapa Eko Sembiring, sektor Narogong, irawat i Rumah Sakit Siloam Rawalo Lembu, janah gundari enggo mulih ku rumah. Mari sitotoken ras-ras gelah Dibata masu-masu proses pemulihen kesehaten kekelengenta enda, gelah reh lampasna ia madan. Berita Runggun, Klasis ras Moderamen. Penemken kerna berita runggun. Enggo ilakoken pemilihen pengurus PJJ si mbaru 2019 seh 2024, bas sektor baik Narogong, Rawalo Lembu, Bomen 1, Bomen 2, enda kari si peseh ku sekretariat kerna gelar-gelar si enggo terpilih. Enda tugasta pengkepkep sektor masing-masing. Bagem momonta i bas wari si sendah. Kata penaruh, minggu enda igelari Minggu Reminiscere, si ertina minggu kita nginget perkuah ate Dibata. Ibabai kita guna nandai kebujuren ras perkuah ate Dibata, i bas kekotenta si tentuna, mabai kita netapken ukur guna ernalem man Dibata i tengah-tengah geluhta. Turang ras senina, mari dage tedis kita kerina guna nikapken dirinta jumpa ras Dibata i bas kebaktinta enda. Mari sipuji ka Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 270 ayat 2, ibenai song leader ras organista. I bas gelar Dibata Bapa si ngerajai kegeluhen tinepaNa, I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap nampati kerina manusia, i bas kerina dampar kegeluhenna. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erkiteken Ia dem perkuah ate, ipasu-pasuNa kita kerina, iberekenNa man banta lias ateNa si la erkeri-kerin. Johanes 1 ayat 16. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 313, ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen alu mehamat banci kundul. Pujin kerna Dibata si perkuah dingen bujur. Enggo icidahken Tuhan perkuah ateNa si la erkeri-kerin, gelgel nari seh ersundut-sundut. Idah kami perkuah ateNdu, Tuhan. Kam kap Dibata si la pernah mobah ras ersalah. Tuhan perkeleng dingen perkuah kap, la pedas Ia merawa, janah dem keleng ate si tetap. Bujur kap kerina perbahanenNdu, Tuhan, kerina perbahanenNdu e dem alu perkuah ate. Mari sipuji tole Tuhan i bas perkuah ateNa arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 215, menaken ayat 1 ras si peduaken. Pertoton pengakun i bas kurang gejapken perkuah ate Dibata. Marilah siakuken salah lepakta man Dibata, nintalah i bas pusuhta. O Tuhan, megati kal kami lupa nandangi kebujuren ras perkuah ateNdu. Megati idarami kami penampet i bas doni enda nari. E me si erbanca kami erndele ate tupung reh perbeben ku bas kegeluhen kami. Alemilah kami erkiteken kebujuren ras perkuah ateNdu, o Tuhan. Mari sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta Kitab Ende-enden 391 menaken ayat 1 ras peduaken. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Padan Dibata mereken kemalemen ate. Nina Tuhan man banta kerina, "Marilah kam si latih dingen beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku. Sebab pasangen si Kubereken man bandu ntabeh mabasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap." Matius 11 ayat 28 seh 30. Sipuji Tuhan erkiteken padan si mbaru iberekenNa man banta, alu ngendeken Kitab Ende-enden 432 menaken ayat 1 ras 2. Alu mehamat perpulungen banci kundul. Senina ras turang, gundari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas padan si ndekah nari, Masmur 22 menaken ayat 23 seh kari 27, enda siogeken secara responsoria. Masmur 22, menaken ayat 23 seh kari 27, enda siogeken secara responsoria, gundari kuogeken mulai ayat 22. Aku lanai ergegeh, pulahi min aku i bas tanduk benteng ras i bas babah singa. Kai si ibahanndu kumomoken man bangsaku, i bas perpulungen kupuji gelarndu. Pujilah Ia, o kam suruh-suruhen Tuhan, o kam kesusuren Jakup, muliakenlah Ia. Erjimpuhlah i adep-adepenNa, o kam kesusuren Israel. Sabap Ia ipersilahangNa kalak si tertindih, dingen tetap iperdiatekenNa kiniseranna. Ia labo erpenundal, tapi ialoiNa adi erlebuh man baNa. Kupuji Tuhan i tengah-tengah perpulungen si mbelin, kerna kerina si enggo ibahanNa. I adep-adepen perpulungen si erkemalangen man Tuhan, kupersembahken persembahen si enggo kupadanken man baNa. Kalak musil man asa besurna, kalak si ndarami Tuhan, pujilah Ia. Senang iakapna seh rasa lalap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen ni Tuhan, ope denga kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si dem alu perkuah ate, si tetap mereken ketedehen ate man kami kerina, ersembah man Tuhan. Subuk kami si banci pulung i bas rumah pertoton enda, bage pe kami kerina si ngikutisa i rumah nari. Tek kami, Tuhan, maka Kesah Si Badia si tetap ngarak-ngarak kami, terlebih i bas kami ndengkehken KataNdu si kentisik nari isehken man kami kerina, segelah iangkai kami KataNdu enda jadi pergegeh man kami, lako ndalani geluh kami tep-tep wari erdalan i bas dalan Tuhan. Pakekenlah serayanNdu enda, Tuhan. Demi alu kuasaNdu, bereken kepentaren pe, segelah KataNdu tangkas isehken man kami kerina. Bujur Bapa, ngerana dage Kam, Tuhan. Kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom mejuah-juah, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina. Ya, puji Tuhan. Sehat-sehat kita kerina ari? Puji Tuhan, tek kita kerina erkiteken keleng ate Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta, Kata Dibata sisehken man banta, Roma 4, Kitab Roma 4 ayat 18 seh ayat 25. Roma 4 ayat 18 seh ayatna pe-25-ken, iogeken kami man banta kerinana. Bagenda nina Kata Dibata. Aminna gia la lit arapen, tapi Abraham tetap erkiniteken dingen erpengarapen, maka ia jadi bapa melala bangsa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Bagi buena bintang i langit, bage me pagi buena kesusurenndu." Paksa si ndai umur Abraham enggo nandangi 100 tahun. Tapi kinitekenna labo kote aminna gia ietehna maka kulana enggo kerah, janah ndeharana Sarah la banci mupus. La ia sangsi, janah kinitekenna nandangi padan si ibereken Dibata la surut. Kinitekenna erbahanca ia reh gegehna, seh maka ia tetap muji Dibata. Tek ia maka ngasup nge Dibata nehken kai si enggo ipadankenNa. Janah erkiteken ia tek e, kinitekenna e iperkiraken Dibata jadi dalan guna ngerembakken Abraham kempak dirina. Kata-kata "iperkiraken" e itulis labo man Abraham saja, tapi pe man banta. Kita iperembakken me ras Dibata, adi kita tek man Dibata si enggo mpekeke Jesus, Tuhanta, i bas si mate nari. IendeskenNa Jesus ku bas kematen erkiteken kesalahen-kesalahenta, jenari ipegeluhNa mulihi gelah kita iperembakken ras Ia. Terjeng jenda ogenta i bas Roma 4 ayat 18 seh ayat pe-25-ken. Alu tema Kata Dibata sisehken, iperkiraken Dibata kiniteken kalak si tek. Tuhan memperhitungkan iman orang yang percaya kepada Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, i bas kita ndalani kegeluhenta tep-tep wari selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan, sebagai seorang yang percaya kepada Tuhan, erkiniteken e me kap ernalem man Tuhan i bas si kugapana pe keadaan kegeluhenta. Ya. Dalam berbagai situasi keadaan hidup kita, kita tetap mengandalkan Tuhan dan hanya Tuhan satu-satunya Allah yang kita andalkan dalam menghadapi pergumulan hidup kita. Erkiteken si e, i bas Heber 11 ayat 1, dalam Ibrani 11 ayat 1 disampaikan bahwa erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken. Tek kerna si la idah. Kita tidak pernah melihat Tuhan bertemu muka dengan muka, tapi kita percaya. Tek kita nandangi kuasaNa. Kita percaya akan kuasa Tuhan yang bekerja dalam hidup kita. Terlebih ketika kita menghadapi berbagai pergumulan hidup, kita meletakkan hidup kita dalam tangan Tuhan. Itulah iman kepada Tuhan. Em kiniteken man Dibata, mempercayakan hidup kita ke dalam tangan Tuhan. Padahal kita tidak melihat Tuhan itu. Ya. Tapi kita percaya akan kuasa-Nya. Itulah yang dijalani oleh seorang tokoh Abraham. Abraham dan Sarah. Adi ngulih ka kita ku bas Kejadin 12. Je sioge bagaimana Abraham dan Sarah pergi meninggalkan kampung halamannya ke tempat yang Tuhan tunjukkan, yang dia tidak tahu di mana itu. Tapi dia pergi. Lawes ia. Labo itehna i ja, tapi tek ia man Dibata, e maka berkat ia. Janah kai si ipadanken Dibata man bana? Ya, maka ibereken Dibata kesusuren si nterem kal man bana. I bas Kejadin 12, Tuhan memberkati Abraham untuk bisa menjadi berkat bagi banyak orang. Guna banci jadi pasu-pasu man nterem jelma. I bas Roma enda, si enggo ioge kita ndai, Roma 4 ayat 18 seh 25, ituriken. Maka Abraham enggo erumur 100 tahun. Ya, sudah berumur 100 tahun, tetapi dia belum memiliki seorang anak pun. Dan dia tahu bahwa Sarah yang sudah tua tidak bisa lagi mengandung. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan, apakah dalam penantiannya itu Abraham sangat sempurna? Tidak. Walaupun dia dikatakan sebagai bapa orang yang percaya, tetapi imannya kepada Tuhan juga pernah mengalami kegoyahan. Itu memperlihatkan bahwa Abraham manusia. Ya. Sarah juga demikian. Karena waktu yang sudah lama dan mereka bertambah usia dan bertambah tua, kita tahu cerita bagaimana Sarah sendiri yang menawarkan Hagar si erdahinna man Abraham. Selain itu, Abraham juga pernah tidak mengakui Sarah ini sebagai istrinya. Itu pergumulan-pergumulan yang dihadapi dalam hidup beriman kepada Tuhan. Tetapi apakah ketika dia jatuh ke dalam dosa, ketika dia sudah berbuat kesalahan, dia diam, tinggal diam dalam kesalahannya? Tidak. Abraham kembali bangkit. Ya. Dia mengakui kesalahannya dan dia tetap mengingat janji Tuhan yang Tuhan janjikan kepada dia tentang kesusuren si mbelin. Meskipun Abraham dan Sarah sudah tua, ya, kita bisa melihat bagaimana iman percayanya. Kiniteken Abraham tetap ia setia erpengarapen man Dibata. Padan Dibata man Abraham, ia jadi bapa melala bangsa. Dalam Kejadian 15 ayat 5 dikatakan, "Tarelah ku langit, cubaken beligai bintang-bintang ah, bagi buena bintang-bintang e, bage me pagi teremna sinursurndu." Ah, apa mungkin atena kami banci saja begitu? Itu kan pergumulan, ya. Ketika menghadapi pergumulan, ya, apa mungkin Tuhan, kuakap aku metue. Lo kap kuakap mungkin e. Ya, sehingga akhirnya bisa juga tergoda jatuh ke dalam dosa. Tetapi dia tidak terus jatuh dalam dosa, dia bangkit kembali. Dia ingat akan janji Tuhan. Dia kembali percaya sungguh kepada Tuhan. Manusia kita siapa yang nggak berdosa? Kerina kita kalak si erdosa. Manusia jatuh ke dalam dosa bukan karena memakan buah pohon pengetahuannya, tidak. Bukan karena itu sebenarnya. Ya, itu kan setelahnya. Tapi erkiteken kai? Erkiteken la patuh man Tuhan. Tidak patuh kepada Tuhan. Ketika Tuhan memberikan perintah kepada Adam dan Hawa ditempatkan di Taman Eden, Tuhan katakan, "Jangan kamu makan buah pohon pengetahuan yang baik dan yang jahat." Tapi dia langgar toh, itulah dosa. Tidak patuh akan kehendak Tuhan. Ya. Janah kenca si e ka, nina nipe man Hawa, "Adi ipanndu buah batang kayu enda, bali kam ras Dibata." Akapna ia si erkuasa, manusia kan sering jatuh dengan tawaran-tawaran kuasa dunia ini. Ketika diberikan kuasa, kesempatan untuk menjadi orang besar misalnya, bisa saja imannya dia tinggalkan. Ya, janah nina Hawa, "Ih, enggo bagi Dibata kap kami kari, e maka ipan kami lah," demi bagi turi-turinna. Sehingga manusia jatuh ke dalam dosa. Jadi manusia, biak manusia erdosa, tapi keleng ate Dibata si mbelin, ya, iberekenna Kristus guna nebusi dosa manusia. Dan janji Tuhan kepada Abraham tetap Tuhan nyatakan, Tuhan tetap sampaikan, dan Abraham sebagai seorang yang percaya kepada Tuhan tidak pernah sangsi akan janji yang Tuhan berikan. Dia tidak pernah menyangsikan. Ya, la ia sangsi nandangi padan si isehken Dibata, tetap ia erkiniteken man Tuhan, dia tetap percaya kepada Tuhan. Pegang janji Tuhan, janji penyertaan Tuhan. Di tengah berbagai pergumulan hidup kita, mari tetap pegang. Jangan takut, Aku menyertai engkau dengan tangan kanan-Ku yang penuh kekuatan, nina Dibata. Peganglah janji Tuhan itu. E maka i bas ngalaken erbage-bage perbeben geluhta, pegang selalu janji Tuhan supaya kita kuat menghadapinya. Adi la bage kari, la kita megegeh. Italuken kiniseran e me kita. Kita tidak sanggup menghadapinya. Tetapi ketika kita terus memegang janji Tuhan, beriman teguh kepada-Nya, tetap erpengarapen man baNa, ipegegehina kita i bas ngalaken kiniseranta. Ya, kiniteken Abraham enda man Dibata erbahanca ia megegeh dingen muji Dibata, tek ia maka ngasup nge Dibata nehken kai si enggo ipadankenNa e. Dia percaya bahwa Tuhan akan sanggup memenuhi janji-Nya. Padahal sudah bertahun-tahun, ya. Butuh kesabaran terkadang dalam menanti janji Tuhan, waktu Tuhan yang kita tidak tahu kapan itu Dia sampaikan bagi Abraham pada waktu itu. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, i bas kinitekenna e man Dibata, Tuhan memperhitungkan iman Abraham. Iperkiraken Dibata kiniteken Abraham e, kata iperkiraken, kata diperhitungkan di sini sebenarnya bukan hanya untuk Abraham saja. Bukan hanya iman Abraham saja yang Tuhan perhitungkan, ya, tetapi iman setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Kiniteken kalak si erkiniteken man Tuhan. Kita saat ini juga, Tuhan perhitungkan iman kita kepada Tuhan. Ya. Arah kinitekenta man Tuhan, kita ibenarken i adepenNa, dosanta ialemiNa, kita ndatken keselamaten, kita ndalani kegeluhen i bas kegeluhen si mbaru. Kerina erkiteken keleng ate Tuhan si enggo mereken Yesus Kristus mate guna nebus dosanta, janah keke Ia mperdameken kita ras Dibata. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, enda tuhu ngajuk kita, kuga tetap setia ernalem man Tuhan. Sama dengan tokoh pemazmur Daud yang tadi kita baca dalam Mazmur 22 ayat 23 sampai 27. Ya, pemazmur Daud, i bas Mazmur 22 ayat 23 seh 27, i jenda ncidahken kerna kiniteken e me kap sada perjuangan. Perjuangan toh, mengikut Tuhan berjuang kan? Enggak ada diam-diam santai-santai saja, tidak. Penuh perjuangan kita mengikut Kristus. Kalau tidak mau berjuang, mundur, jangan ikut Kristus. Ya, penuh perjuangan. Pemazmur Daud nginget perkuah ate Tuhan i bas kegeluhenna. Tupung paksa ia ngalaken kiniseran. Ketika dia menghadapi penderitaan, dia mengingat kembali betapa sebenarnya Tuhan itu baik dalam kehidupan mereka. Kalau kita baca Mazmur 22 dari ayat yang pertama, ya, bagaimana Tuhan sebenarnya menyertainya. Kalau kita perhatikan, mana sih banyakan berkat Tuhan yang kita rasakan daripada pergumulan? Lalan nge perbeben e. Kalau hitung nominal, misalnya, mana lebih berat? Berkatnya lebih banyak, ya? Iya, berkatnya lebih banyak. Persoalannya, ketika ada pergumulan mata kita ini, kayaknya, "Aduh Tuhan, pergumulanku ini besar banget." Seakan-akan lebih besar pergumulannya dari Tuhannya. Bage ya kira-kira. Maka lanai si inget berkat Tuhan, makanya ada pujian kan, "Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya." Nina me bage. Ya, harus ingat pasu-pasu Tuhan. Itu yang dilakukan oleh pemazmur Daud, padahal dia punya beban yang begitu berat. Mazmur 22 ayat 15, je ikatakenna, "Kerina gegehna enggo keri, bagi ras lau mambur ku taneh." Tidak ada lagi artinya, ya kan? "Tulang-tulangku enggo nangtangen kerina." Ya, luar biasa, tulang-tulangku ini sudah terlepas. Karena beban yang begitu berat, masalah yang begitu hebat yang dihadapi oleh pemazmur. Pusuhku melengas bagi lilin kena api, hancur sehancur-hancurna. Bage kira-kira perbeben si mberat si ialaken pemasmur. Memang luar biasa pergumulan hidupnya, ya. Menghadapi Saul, menghadapi anaknya yang berusaha menjatuhkan dia. Luar biasa pergumulan yang dihadapi Daud. Daud juga dalam pergumulan iman juga pernah jatuh. Dia mengambil Betseba yang bukanlah istrinya. Ya, tetapi ketika Nabi Natan mengingatkan dia, oh, dia kembali mengakukan dosanya di hadapan Tuhan. Dalam Mazmur 22 ini kita bisa mengingat bagaimana pemazmur sungguh-sungguh beriman kepada Tuhan. Dalam pergumulan yang begitu berat, dia mengingat perkuah ate Tuhan. Ya, dia tetap mengingat kasih Tuhan yang menolong dia, yang memampukan dia, erjimpuh ia nembah Tuhan. Janah iperdiateken Tuhan, Tuhan menolong dia. Ya, isampati Tuhan ia. Iperdiateken Tuhan kegeluhen pemazmur, ialoi Tuhan pertotonna berdoa. Pemazmur berdoa memohon pertolongan Tuhan dan Tuhan memperhatikannya dan menolongnya. Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan, dan ketika pemazmur merasakan betapa Tuhan menguatkan, menolong dia menghadapi pergumulan yang berat, dia bersyukur, menyampaikan ucapan syukurnya, persembahannya, pujiannya kepada Tuhan. Dia tahu bersyukur kepada Tuhan. Adi siperdiateken kinata kegeluhenta paksa genduari. Kinata kegeluhenta paksa genduari ngalaken perbeben, menghadapi pergumulan berat. COVID-19 misalnya, yang semua lini kehidupan kita dia sentuh, sehingga menghadapi berbagai pergumulan hidup. Ya, suka, duka cita, sakit penyakit, masalah ekonomi, masalah ibadah, masalah kai ka, kerja-kerja, kerinana. Ya. Bahkan juga mungkin ada banyak pergumulan-pergumulan lain yang kita hadapi, kehilangan pekerjaan. Susah senang, sakit atau sehat, suka atau duka, untung atau malang yang diharapkan bagi setiap orang yang percaya kepada Tuhan, mari tetaplah ernalem man Tuhan. Andalkan Tuhan, jangan tinggalkan Tuhan. Semakin teguh berdoa, "Tuhan, tolonglah kami, kuatkanlah kami, ajar kami melakukan firman Tuhan." Sama seperti Abraham dan Daud di sini, pemazmur Daud, ya. Tetap ia ernalem man Tuhan. E maka i bas invokasio ndai, Johanes 1 ayat 16 nina, "Erkiteken Ia dem perkuah ate, ipasu-pasuna kita kerina, iberekenNa man banta lias ate si la erkeri-kerin." Jadi mari mengingat sebenarnya betapa Tuhan mengasihi kita. Pergumulan yang kita hadapi, mari lebih sungguh-sungguh lagi kita memohon pertolongan Tuhan, kekuatan dari Tuhan. Dan tetap setia erkiniteken man baNa segelah kita ngasup ngalaken perbebenta. Kita percaya bahwa iman kita kepada Tuhan juga Tuhan perhitungkan sehingga kita sanggup menghadapi berbagai pergumulan hidup oleh karena Tuhan. Tuhan memberkati kita semua. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas Kata Dibata si enggo idengkehken kami, maka iperkiraken Dibata kiniteken kalak si tek man Tuhan. Ajar kami, Tuhan, tetap setia erkiniteken man Tuhan. Kuga pe beratna kiniseran si tupung paksa genduari enda ialaken kami, si la bagi ukur kami, Tuhan, sampatilah kami, pegegehilah kami, Tuhan. Segelah tetap kami ngasup erdalan i bas dalan Tuhan. Kiniseran si ialaken kami, la erbahansa kami nadingken Tuhan, tapi bagi Abraham, bage pe pemasmur Daud, tetap reh ertoto mindo pergegeh man Tuhan, janah tek nandangi padan Dibata si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, si tetap mpegegehi kami i bas ndalani geluh kami si tep-tep warina. Bujur Tuhan, i bas KataNdu si enggo dengkehken kami, i bas gelar Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari ertoto kita. O Bapa kami si melias, Bapa si dem keleng ate, Kam enggo mereken kegeluhen man kami. Tuhan tetap ngarak-ngarak kami. Tuhan tetap nampati kami i bas kerina kiniseran kami. Tuhu mbelin kal keleng ateNdu gejapken kami, Tuhan, si masu-masu kami kerina, jabu kami, anak-anak kami, kempu-kempu kami si enggo erkempu. Tetap megegeh erkiteken Tuhan. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Tanda pengataken bujur kami, enggo ipepulung kami persembahen kami, alokenlah persembahen kami enda jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas keleng ateNdu pe, tetap ngarak-ngarak kami, alu meteruk ukur pe kami mindo segelah Tuhan alemilah kami i bas kerina salah dosa kami. Segelah kami tetap metunggung i adep-adepenNdu, Tuhan, i bas ndalani kegeluhen kami, terlebih i bas kami penangkih pertoton pemindon kami man Tuhan. Bujur Tuhan, bas pengalemi dosa si enggo iampeken Tuhan man kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna bangsa ras negara kami enda. Terus alu setia kami notokensa situasi pandemi si lit i bas negara kami, bahkan i doni enda, Tuhan, belang-belang doni enda. Tek kami arah enda kerina iijinken Tuhan terjadi, segelahna kami pe ertambah-tambahna erkiniteken man Tuhan, ertambah-tambahna erpengarapen man Tuhan. I bas situasi perbeben geluh kami enda, sampatilah kami kerina, Tuhan, segelah kami banci njagai kesehaten kami alu mehuli. Vaksin si enggo mulai pe ipedalan, nandangi kekelengen-kekelengen kami si enggo ndatkenca, mungkin pe terus ku kerina kami kerina manusia iupayaken guna banci ndatken vaksin enda. Segelahna vaksin si ipakeken pe ku masing-masing kami manusia, enda tuhu-tuhu erguna nambahi gegeh daging ni kula. Bage pe tek kami kiniteken kami man Tuhan, e jadi ampang-ampang man kami, Bapa, seh maka tetap sehat-sehat kami, ermeriah ukur i bas Tuhan. Bage pe tek kami maka pandemi COVID-19 enda pe banci ialaken kami i bas kuasa Tuhan Yesus, janah banci ibentasi kami erkiteken kuasa Tuhan. Bujur Bapa, ertoto pe kami, Tuhan, kerna ngawan ni perpulungen Tuhan i tengah GBKP Runggun si Telu Sada enda. Tuhan, Kam tetap si ngarak-ngaraksa, Kam tetap si masu-masusa kegeluhen kerina perpulungen Tuhan. Itotoken kami kekelengen kami si sangana paksana genduari lit i bas keadaan sakit. Janah erkiteken si e ia ndalani isolasi mandiri i rumah. Keluarga kekelengen kami, keluarga Bapa Alona Pandia, ras kerina isi jabuna, Nande Alona, anak kami si kitik denga pe Alona, rikut pe bibi nguda Alona si tading ras keluarga enda. Segelahna Kam si mpegegehisa ia, si mereken gegeh, keriahen ukur, si masu-masu tambar si nipakena, gelah meter ia malem i bas sakit pinakit si sangana nderpa ia sada jabu. Tek kami Tuhan si nampati, si masu-masusa. Bage pe itotoken kami anak kekelengen kami Kristian Perangin-angin, si irawat i Rumah Sakit Mitra Keluarga Timur erkiteken sakit demam berdarah. I je pe erpengendes kami man bandu, Tuhan, segelah Kam si mpegegehi anak kekelengen kami enda. Meter ia malem erkiteken kuasa Tuhan Yesus Kristus. Pasu-pasundu ia, bereken semangat man bana, pasu-pasundu daging kulana pe, Tuhan, megegeh, sehat, mejuah-juah erkiteken Tuhan. Pasu-pasu Tuhan nandangi orang tua pe, keluarga Bapa Kris Perangin-angin, segelahna tetap ernalem man Tuhan, janah tek maka i bas kuasa Tuhan Yesus anak kekelengen kami Kristian Perangin-angin malem i bas sakitna nari. Itotoken kami pe maka piga-piga waktu si lewat orang tua kekelengen kami, Bapa Eko Sembiring, sektor Narogong, irawat i rumah sakit janah enggo ka mulih, enggo ka tek kami maka bekas perkuah atendu tambah kesehatenna, subuk kekelengen kami Bapa Eko ras kekelengen kami Nande Eko, segelah sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan saja. Bujur Bapa, kerina kami, Tuhan Kam si ngarak-ngaraksa sehat mejuah-juah. Ngataken bujur kami man Tuhan, erkiteken kekelengen kami si nggejapken pasu-pasu Tuhan, seh maka isehkenna persembahen pengataken bujurna. Anak kami Permata si la tersena gelarna pe Tuhan, tapi Tuhan ngidah anak kami enda si enggo mereken perpuluhenna man Tuhan. Kam si masu-masu ia, masu-masu usaha pendahinna pe Tuhan, masu-masu kinitekenna, tetap setia erkiniteken ernalem man Tuhan. Bage pe PJJ sektor Rawalumbu, bage pe anak kami Permata CMS si enggo nehken persembahen perpuluhenna. Kam si masu-masusa kekelengen kami Permata, bage pe kerina PJJ sektor Rawalumbu, bage pe PJJ sektor Bojong Menteng Sada, segelahna kerina perpulungen Tuhan tetap lit i bas kiniersadan, sada perarih, sada perukur i bas ersembah man Tuhan saja, bage pe sisampat-sampaten i bas ndalani kegeluhen si tep-tep wari. Bujur Tuhan, Kam tetap si ngarak-ngarak kerina kami, khususna i bas pelayanen si ilakoken subuk PJJ PA kategorial, kerinana banci erdalan alu mehuli, ergiah-giah ukur kami kerina, Tuhan, amin pe melalui Zoom ilakoken kami, tek kami alu bage, tambah kiniteken kami, tambah gegeh kami, erkiteken Tuhan si masu-masu kami. Bage pe itotoken kami, dingen meriah ukur kami erkiteken kekelengen kami si erulang tahun ketubuhen. I bas sada minggu enda, e me kap kekelengen kami Nande Bobi Ketaren, kekelengen kami Bapa Krisan Sembiring Meliala, kekelengen kami Bapa Alexa Tarigan, kekelengen kami Pertua Bapa Anastasia Tarigan, kekelengen kami Nora Nande Eben Tarigan. Bage pe tek kami, Tuhan, Kam si masu-masu, mungkin lit ka si lenga tersena gelarna i jenda, segelahna tetap nggejapken pasu-pasu Tuhan, si mereken umur si gedang, si mereken kesehaten, kiniteken si paguh tetap man bandu saja. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami si erulang tahun ketubuhen, bage pe si erulang tahun perjabun. Isehken kami bujur man Tuhan, Kam si masu-masu keluarga Bapa Ajel Sitepu si erulang tahun perjabunna, bage pe keluarga kekelengen kami Peri Ginting, keluarga Bapa Kristin Ginting. Tek kami, i bas pasu-pasu Tuhan, ibahan Tuhan jabuna jadi jabu si tetap setia ernalem man Tuhan. Ibahan Tuhan jabuna nggejapken pasu-pasu Tuhan si simpar. Tuhan, Kam si mereken tuah anak dilaki, anak diberu ku bas jabu-jabuna, khususna jabu kekelengen kami Peri Ginting, bage pe jabu ngawan ni perpulungen Tuhan si lenga jumpa tuah anak dilaki, anak diberu. Tek kami i bas kuasa Tuhan, bagi isehken Tuhan man Abraham ras Sara, bage ka pe isehken Tuhan man jabu-jabu kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, si tuhu-tuhu ngarapken Tuhan mereken tuah anak dilaki, anak diberu ku tengah-tengah jabuna. Bujur Bapa, Kam si masu-masu kerina serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, nora naras ras keluarga kerina, bage pe pengurus-pengurus PJJ si enggo terpilih, bage pe pengurus PJJ si sedekah enda terus setia melayani Tuhan, pengurus-pengurus kategorial kerinana pe Tuhan tek kami, bage pe guru-guru sekolah minggu tetap setia melayani Tuhan dengan sungguh-sungguh. Bujur Tuhan, dalani kami me kegeluhen kami, Kam tetap ngarak-ngarak kami bage pe kerina perpulungen Tuhan i bas kesehaten, i bas usaha pendahin, tetap setia ernalem man Tuhan saja. Bujur Bapa, endam pertoton syafaat kami, bage pe pertoton persembahen kami, si enggo isehken kami man bandu, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanenta man Dibata. Dibata kap kebujuren si tetap. Ia tetap setia i bas padan si enggo ibelaskenNa. Puji kepadanNdu, Tuhan, i bas kerina kecibal geluhku. Dibata labo nadingken kam i bas perbebenndu, tapi tetap nampati kam alu kebujuren ras perkuah ateNa si tetap. Tetaplah ernalem man baNa. Ateku tetap ernalem man bandu saja segedang-gedang geluhku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 199, bagin si pemena, seh peduaken. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, berkatlah dingen tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si mbelin. Dalanilah kegeluhenndu, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari situtup kebaktianta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas Jesus Kristus. Bujur Tuhan, i bas wari enda enggo dungi kami kebaktian Minggu kami, Tuhan. Tentuna erpengarapen kami, Tuhan, kata si enggo ibegiken kami tuhu-tuhu jadi motivasi i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bapa ni Surga, i bas wari enda juga Tuhan, ertoto kami man serayanNdu, pertua kami, pertua Bapa Eben Tarigan, si enggo ngelai i bas kami perpulungenNdu. Tuhu-tuhu Tuhan, Kam tetap masu-masu i bas ia kegeluhenna, Tuhan, i bas pelayanenna, bage pe i tengah-tengah, i bas ia ndalani kegeluhen. Tuhu-tuhu Tuhan, pasu-pasuNdu i bas kesehatenna. Bage pe ertoto kami man Nora ras anak-anak, Kam tetap menemani, engkawali i bas ndalani kegeluhenna, Bapa. Bujur Bapa, bage pe ertoto kami man pendeta kami, Pendeta Krismori Beru Ginting. Bapa, pasu-pasuNdu pendeta kami enda, Tuhan, i bas ia pelayanenna, Tuhan. Pasu-pasuNdu kesehatenna, berekenNdu tetap semangat i bas ia ndalani pelayanan di tengah-tengah perpulungenNdu Runggun Situlu Sada. Bage pe Naras ras anak-anak, Tuhan, Kam tetap merekenNdu kesehatan man bana, tetap menemani, engkawali i bas ia ndalani kegeluhenna, Bapa. Bujur Bapa, bage pe ertoto kami man anak-anakNdu si i bas wari sendah muat bagin i bas pelayanan tengah-tengah kebaktian bas wari sendah, ertoto kami man organis, song leader, bage pe anak-anakNdu Permata, Tuhan, tim multimedia, Erpengarapen kami, Tuhan, Kam tetap menemani i tengah-tengah kegeluhen anak-anakNdu enda, Tuhan, i bas persekolahenna, i bas pendahinna, Kam tetap memasu-masu kerina rencana i bas kegeluhenna. Bujur Bapa, pagi pe kentisik nari, mulih sirang kami i bas inganNdu si badia enda, Tuhan. Temanindu kami i bas kegeluhen kami, i bas rencana-rencana si enggo isapken kami, i bas kami ndalani kegeluhen enda, Tuhan. Gelah kerina banci idalan kami alu mehuli sue i bas sura-suraNdu, Tuhan. Bujur Bapa, enda pertoton kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Momo man banta kerina, ula lupa, i bas kari jam 10.45 WIB, imanaken kebaktian KKR, e maka mari si iahken anak-anakta guna ngikuti kebaktian KKR bas wari sesendah. Bujur, Dibata si masu-masu kita kerina. Selamat wari Minggu.